Uecht, datt dir iech vu kengem duerch eidel an täuschend Philosophien afänke loosst. Déi beroue just op mënschlechen Traditiounen an animistesche Muechten an net op Christus. A Kolosser 2, Vers 8, hei am Neien Testament op Lëtzebuergesch, warnt de Paul viru Philosophië vun de Mënschen. Mee domadder mengt en net, datt Philosophië vun de Mënschen d'office ëmmer falsch sinn. Et gi souguer am Neien Testament ënner anerem vum Apostel Paul Philosophen zitéiert, verschidde Philosophen aus der deemoleger Zäit. Mee d'Bibel weist, datt Leit, déi mat Gott ënnerwee sinn, eng aner Denkweis hunn, wéi wann se ouni Gott ënnerwee sinn. A Gottesdenken ass net begrenzt wéi dat mënschlecht Denken. A munch mënschlech Philosophen, jo, déi kommen op Schlëss, déi net ganz richteg sinn oder wou Gott keng Roll spillt. An dofir warnt de Paul. Hie seet praktesch, Jo, dir Mënsche kënnt nodenken, mee dat Denke vu Gott ass ëmmer méi héich an als gleewege Mënsch solls du dech un d'Denke vu Gott unhänken an net dech verfänke loossen duerch d'Denke vu Mënschen.